Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak, Bawipa vel le daihnak nan cung phan ko seh. Tutan ah hin biatang van i dat ka duhmi cu ka rak chim tikah hin a ning a hngal tuk tiah rak ka ti lo ding Bawi Khrih min in zaangfah nawl kan duh hna. Zei ruangah ti si ahcun hi chim a hau cang tiah ka ruah ruangah ka rak chim i I kan ram ah zumhning hi phun tampi a um i Baibal ca pakhat kan i tlaih ko na ti kan zumhning phun tampi a um cio. Hihi rak theihter ka duh. Jesuh vailam i a tahtu hna kha Baibal ning tein Baibal ning tein a timi hna pawl nih Jesuh kha vailam an tah cu. Nihin ni caan zongah hin mi tampi hna cu biatak a simi Baibal kan i tlaih buin kan tlau. Kalsual kan timi hi a lam i tiah mi molh bantukin zuri bantuk a lammi khi kalsual tiah ruat hna hlah u. Kalsual kan timi hna cu mah pawl an kalsual cu ṭakan dah va si rih sehlaw Baibal ca i tlaih Baibal sianginn kai kaa za ve ko ka hngal ve ko ti Thlarau le biatak in kal lo i ṭih a nunning cu khuaruahhar a si. Mah pawl i kalsual bak hi ṭih nung cem. Jesuh vailam i a tahtu pawl hna kha bantuk a kalsualmi hna nih Jesuh kha vailam an tah cu. Tutan zong ah rak chim ka duh fak nawn tein Baibal Biakam Thar ah hin thlarau laksawng hi phun 20 le phun sarih leng keimah nih ka hmuh khawh. A cheukhat kan pale tampi nih cun phun 20 le phun kua a um an ti. Cu chungah cun biathuk fiang le kan chim khawhnak laksawng aa tel, thawngtha bia chim thiamnak aa tel, cawnpiak thiamnak aa tel, holh theih lo holh khawhnak aa tel, holh theih lo holhmi chimmi leh khawhnak aa tel, mizaw damh khawhnak aa tel, thil khuaruahharnak tuah khawhnak zong aa tel. A tampi mi hruai thiamnak zong aa tel. Kha vialte thlarau laksawng kha minung pakhat nih a dihlak co dih awk ṭha lo. Nangmah pakhat nih a dihlak na co, co dih awk ṭha lo. Cu ruangah nihin ni caan ah Bawipa nih a kan pekmi laksawng cio kha kan i hmu thiam hna lo i pakhat le pakhat kan i do, kan i thangchiat, kan i soi. Nangmah na comi keimah ka comi laksawng lawng hi a hmaan bik, a ṭha bik tiah kan ruah i midang nih an comi laksawng kha he kan soi ruangah nihin ni caan ah Khrihfabu zong kutdong rel cawk lo kan um. Zei ruang dah Khrihfabu aa ṭhencheu dih ti si ahcun cawnpiaktu nangmah le keimah nih kan bia kan thawngṭha a thian lo ruangah kan chimmi bia biatak hi a hmaan lo ruangah a thian lo ruangah Khrihfabu aa ṭhencheu dih cu. Thawngṭha bia thiangmi kan aupi lo. Thiang Thlarau a ngaihchiattermi thawngṭha bia kan chim lengmang ruangah nihin ni caan ah Khrihfabu kutdong rel cawk lo kan umnak hi a si. Mi sawsawh minung hna kan si lo. Ka fim, ka za, ka thiam, ka hngal ve ko aa timi nangmah le keimah ruangah nihin ni caan ah Khrihfabu a rawh dihnak hi a si. Thawngṭha biatak kan chimmi a thian lo ruangah, thlaici kan thlakmi a ṭhat lo ruangah, a biana ah hitin ka van chim hmanh la kan i fian khawhnak ding caah saya Ṭuan Peng Thang nih a comi Thlarau laksawng cu biathuk fiang le kan chim thiamnak, nawlbia kong le vel kong a chim ahcun a fian ning khuaruahhar a si. Tahchunhnak a lakmi a fian. Biathuk hi fiang cikcek in a chim dih khawh. Thawngṭha bia chim thiamnak zong a co kho men. Cun hoi cung tum nih a comi thlarau laksawng cu cawnpiak thiamnak, thawngṭha bia chim thiamnak a co khawh men. Mi a cawnpiak ahhin cu a fian khawh ning khuaruahhar a si. Thawngṭha bia chim ah a thiam khawh ning khuaruahhar a si. Cun saya Zakian nih a comi thlarau laksawng cu holh thei lo holh khawhnak, kha holh theih loin a holhmi leh khawhnak, cun mi zawdamh khawhnak, khuachia ṭhawl khawhnak, thil khuaruahharnak tampi tuah khawhnak, mah vialte kha co khawh men. Kan comi thlarau laksawng hi aa dang cio kho men. Asinain cawnpiak thiamnak a comi pa le thawngṭha chim thiamnak a comi pa nih khan holh theih lo holhmi leh khawhnak, holh theih lo a holhmi pa le khuachia ṭhawl khawhnak a pekmi le mizaw dam khawhnak a pekmi pa kha he a dang. Zoh hmanh u kan ram zoh hmanh kan i doh dan hi nan hmuh dih ko hi. Cuticun holh theih lo a holhmi pa le holh theih lo i holh khawhnak a pekmi pa nih khan he tiah cawnpiak thiamnak a pekmi pa le thawng chim thiamnak a pekmi pa a doh ve. Kan i do kanmah le kanmah kan i do. Pakhat le pakhat kan i do. Cu ruangah kan ram hi zohhmanh a dam kho lo. Atu ah mu ka van chim hmanh la mu fak nawn tein khuachia ṭhawl khawhnak healing miracle tuahnak te hna le Thiang Thlarau rianṭuan a domi minung hna hi ṭha tein Bawipa Jesuh Khrih i a mindset, A ministry a dirh dan in kan kal maw ti hi rak rak check ko nanmah le nanmah zong. A pakhatnak ah Bawipa Jesuh nih ministry rian a ṭuan tikah a pakhatnak a tuahmi cu preaching thawngṭha bia a chim. Vancung pennak kong thawngṭha a chim. Mi a cawnpiak hna, Pathian biatak a chimh hna. A pahnihnak ah miracle a tuah. Miracle a tuah thawngṭha lawng a chim lo. A chimmi biatak kha a taktak in a langhter. Mizaw a damh hna, khuachia a ṭhawl hna, mithi a thawh hna. A pathumnak ah disciple zultu a ser hna. Minung 500 a auh hna, minung 72 a thlah hna, minung 12 a thim ṭhan hna. Nihin ni caan ah teh nang le kei teh Thiang Thlarau rianṭuannak ah dohthlam kan doh i teh na thawngṭha chimnak ah na crusade tuahnak ah mizaw an dam maw? Khuachia an chuak maw? Chim lawlawng dah na chim? Mi cheukhat Khrihfabu cu ti ka zoh hna le khamhnak thawngṭha biatak pi lawng hin an uar. Khamhnak thawngṭha a ṭha tuk. Rili sen, rili sen tlang nih a hmuhsak ding cu khamhnak tlang a si. Rili sen tlang tiang lawng Bawipa nih tuahpiak an duh lo. Kanaan ram lut tlang Bawipa nih tuah thluachuahnak pek an duh cu teh. Jordan tannak kong Kanaan ram thluachuahnak vialte ei tam dih pei Bawipa nih a kan duh cu. Atu cu rili sen tlang lawng nan i vel, rili sen tiang lawng nan aupi le zumhnak tlang Jordan varal vialte le Kanaan ram vialte pakhat hmanh nan chim ti lo cu teh. A bik in ti atu ah Thiang Thlarau in cun a doh cemmi hi atu i Reverend Hei Cung Tu te Khrihfabu hi nan si. Bu thar ah timi pawl hna khi. A taktak te cun thong hnih pali in pasarih pariat tiang a ṭhanghnak lio ah khan Senthang peng vialte Kankaw peng vialte khi saya hoi cung tum te hna hmang in he tiah saya zakian te an rak pauh lio an rak lar lio tikah an rak auh hna tu se in rak tuahter hna. Saya zakian te kha Bawipa nih budir a rak onh hna lo ruangah cuticun he tiah crusade an rak tuah aa ṭhangmi pawl hna kha cuticun Khrihfabu an rak dir i a donghnak ah zeidah cang? Saya zakian te an ṭhanghmi hna kha saya hoi cung tum te nih Khrihfabu an va dirh hna. An va dirh hna tikah saya zakian te i ṭuai ding phun kha an rak chim ti si. Kan vahnak ah anmah a chung ummi nih kan chimh ṭhan tikah kan pi kan pu le hna le kan pa le hna nih kan chimh ṭhan tikah saya zakian te he aa ṭuai ding phun khan bu kha rak dirh a si. An hnu tu ahcun saya zakian te kha bu chungah um kha Bawipa nih onh hna lo ruangah a donghnak cun saya hoi cung tum te an tlaih dih hna i a donghnak ahcun saya zakian te kal ning holh theih lo thangṭhat lam a doh cemtu hi cu saya zakian te bang aa ṭhangmi te le fa pawl nih nihin ni caan a do biktu nanmah nan si. Khattelei ruah cu ningzak taktak khi dawh nan si cu. Thlarau lei pa an ṭhangtu hna, nunnak an petu hna, chang an petu hna, an cawmtu hna minung, a dotu minung si hi Absalom, David fapa Absalom he nan i dannak pakhat hmanh um lo. Cu ruangah nihin ni caan ah chim ka duhmi cu zei ruangah dah kan ram a dam khawh lo? Khrihfabu kutdong rel cawk lo zei ruangah dah kan chuah? Nangmah na zumh ning na pom ning na Khrihfabu hna nih an kal ning te kha a hmaan bik a ṭha bik tiah na ruah ruangah nihin ni cu Khrihfabu ram a dam lo. Vancung pennak thawngṭha Jesuh nih a kan cah tak lengmang mi zei ti midang duhnak kha hmuh thiam zuam u. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti an duh bantuk midang cungah tuah i zuam u. Nangmah na comi thlarau laksawng lawng a hmaan bik, keimah ka hmuh ning lawng a hmaan bik, keimah ka co ning lawng a hmaan bik kan ti ruangah pei nihin ni caan ah pakhat le pakhat kan i doh dih le zei ah kan rel hna lo le Khrihfabu kutdong rel cawk lo kan chuahnak a si cu. Atu ah mu thiang thlarau rianṭuan a doh tukmi nangmah zong kha zoh hmanh. Ni nikhat cu Bawipa a lung na tlin lo si siah cun na innchungkhur khar ah sual rianṭuan a luh caan hmaan te lai. Atu cu a tak ram a si na doh peng a si siah zoh hmanh a taktak in na mualpho lai. Sakeva Sakeva fapa hna bantuk na mualpho te lai. Na fanu na fapa khuachia na tlaih te hna lai. Na fanu na fapa sual rianṭuan ah luh hnawh te hna lai. Khi tikah khin zohhmanh atu i na doh lengmang mi minung hna na auh te hna lai ningzak in thlacam na fial te hna caan a phan te lai kha. Atu ka rak chim na theih hnu zong rak do lengmang ko ka duh sen rak do lengmang ko. A caan zat tikah cun na hmuh te lai. A do lengmang tu hna minung pawl hna ka zoh hna khamh. Khamhnak thawngṭha te khin chim a ṭha tuk, khamhnak thawngṭha chim a ṭha tuk. Khrihfa zungzal nunnak kan conak foundation cu khamhnak tlang cu a ṭha tuk. Khamhnak co a ṭha tuk. Asinain Cornelius le a chungkhar bantuk khamhnak co lawng a za lo. Thlarau baptisma co a hau kha zoh hmanh. Cornelius le a chungkhar kha zumtu an si maw si ee? Asinain zei ti vancungmi nih Peter au na inn chuak hum crusade tuah tar u. Cu le cangka cun zoh hmanh u. Cornelius le a chungkhar a thiang thlarau fakpi a cawlcang ṭhan kha. A voi hnihnak thlarau baptisma thlarau le mei in tipilnak ning ṭhan kha. Zumtu ka si, piangthar ka si ti tiang lawng a za lo. Thlarau baptisma, thlarau le mei in tipilnak in ṭhan a hau. Cu ruangah pei lamkaltu a ngan hleikuanak zei ti Paul nih Efesa khua pa pawl kha nan rak zumh ah khan thiang thlarau nan co maw ti Apollo timi pa nih khamhnak kong he a rak cawnpiak na fiang cekcek in asinatein thiang thlarau kong a thei lo. Cu ruangah Paul nih a thar tein Johan nih pei tiin tipilnak kan pek na asinain ka hmai a ra hnga ding pa nih cun thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai ka ti le Paul nih a cawnpiak ṭhan hna le thiang thlarau kong a cawnpiak ṭhan hna i an lu cungah kut a chuan i a thar tein tipil a pek ṭhan hna i thlarau baptisma an co ti kha khamhnak ka co ti tiang lawng za lo thlarau baptisma na co rih a hau. Thlarau baptisma na co lo a si si ahcun Bawipa ca tette si khawh si lo. Thlarau tlau tampi tlaih khawh si lo. Miracle thil khuaruahnak tuah khawh zong si lo. Mizaw dam khawhnak khuachi ṭhawl khawhnak zong tuah khawh si lo. Cu ruangah pei atu Thiang Thlarau rianṭuan a do tukmi pawl hna nan crusade tuahnak ah khin zoh hmanh khuachia an chuak ti um lo. Mizaw an dam zong kan thei bal lo. Zei ruangah chim thiam rel thiam nan fimnak nan rit la pei. Zeihmanh miracle um lo cu. Bawipa Jesuh Khrih a ministry cu a pakhatnak thawngṭha chim, a pahnihnak miracle a tuah, a pathumnak a disciple zultu a ser hna. Mah pathum cu tlolh awk ṭha lo. A chim thiam lawng naa rinh i miracle na duh lo ah ngah lo. Miracle lawnglawng duh i chim duh lo ngah fawn lo. A pathum ning bang ṭuih a hau. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Khate kha tutan ah chim a hau cang ka ti ruangah fak nawn tein rak chim ka duhmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe dih ko hna seh.